Viia le Atua. E faafeiloai ma faatalofa atu i lenei foi vaega o le aso i se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi o le galuega o le leleiga mo tagata uma. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Viia lava le Atua ua tatou toe feiloai foi i manu ae le o mala, i le tausiga ma le puipuiga alofa a lo tatou Atua. Ia, ou talitonu o lea ua mafai ai foi ona tatou aulia mai ma le manuia lenei vaega o le aso, ae se i fai se tatou tatalo. Le Atua e lo matou Tama, ua matou faalatalata atu i ou luma i lenei vaega o le aso, Tama. O le viiga mai le taele o matou loto, le loto ua faatumuina i le olioli ma le fiafia, aemaise foi o le saolotoga ua e aumai, ona o lau talalelei ma le matagofie o lau faaolataga, ua matou aeae ai nei ou manuia, le Atua. Faafetai sa e taitai saogalemu mai i le folauga a Samoa, lea lava ua matou aulia mai ai lenei foi faasiusiuga o lenei tausaga. Ua malo pule, faafetai, viia lava lau afio i mea uma. Faafetai e te lē tuulafoaiina i matou. Faafetai o lo o e tu pea i le foe ma faatautaia le folauga a si o matou atunuu. Lea ua faapena ona matou taunuu mai ai i le masina lona valu o lenei tausaga, o lo o i ai pea le agalelei o lau afio. Lea matou te faafetai atu ai Tama, faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou faamaoni, faafetai foi i lou onosai ma lou faapalepale Tama. Tatalo lenei taeao le Atua, ia, afio maia lou Agaga Paia, te tautoaluaina lenei polokalame Tama, se upu foi, faapena ona momoli e faalaeiau, e faamalosiau, e faamafanafana, e faalototele, ma faatupuina ai pea lo matou talitonu ma le faatuatua ia te oe. Faamolemole fesoasoani mai, faamalamalama atili, faiaoga oe, fetalai oe, ae faaaogaina ai lau auauna Tama. Faauu mai o se mea faigaluega mo lou Malo. Faamanuia foi i si o matou atunuu, o e o le a mafai ona faalogologo mai ma mafuta mai i luga o lenei polokalame. Ia faamalosiauina ai pea o matou tagata. Faamanuia nai o matou tagata, o fea lava le tafa o lenei kelope o lo o aumau ma nonofo ai mai lava i e matutua seia oo i nai fanau iti. Le Atua ia oo atu i ai le mana faamalolo, le mana faasaoloto, le mana faauu o lau afio. O le tatalo lea sausauina mea uma i le mana o lou toto Iesu Keriso. Ia alu ma le mana lau upu o le a folafolaina, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia le Atua ma toe faafeiloai atu ma le faaaloalo, ia, i le paia maualuga o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia paia foi nai fanau. Malo le folau manuia, malo foi le onosai ma le faapalepale, ia, i le taualoina foi o le tatou sa folau i lenei tausaga. Tatou te talitonu pea ma tatou faafetaia le Atua, ia, le o lo o faatautaia lenei folauga, ia, e ui lava ina sou i le tele o taimi, ia, ae malu lava mea uma pe a i ai Iesu o le tautai o le vasa, o le tautai matapalapala. Viia le Atua. O se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi. Ia, o lo o faaauauina pea le tatou tusi, le tusi o galuega a le au aposetolo. Ia, lea ua tatou i ai i le mataupu e 19, Ia, a o e le o uma pea le sosia ma le tamaoaiga o le Atua i lenei mataupu, ia, lea pe ua nei ma se tolu ni tatou polokalame o lo o faaaogaina ai pea le mataupu lenei. Ona i ai le talitonuga o lo o i ai pea ni feau tāua po o ni feau faamalosiau ma faalaeiau e faamalosiau ai pea i tatou faatupu atili ai ma tatou mafaufau atili ai i le agalelei ma le alofa o le Atua, aemaise foi le pule ma le mana ua tuuina mai e le Atua ia i tatou o lana fanau faatuatua. Ia, pei ona e silasila ae i luga o le tatou screen lena ua faaulutalaina foi le tatou polokalame i lenei po, o iloa oe e te moni pe leai. Ia, o le a faitauina le fuaiupu o le tusi o lo o faapena ona faufau mai ai se manatu tatou te faasoa ai foi ia, i lenei vaega o le aso. O le fuaiupu e 15, ia o le tala malamalama lenei tala ina ua faia foi e le Atua vavega matautia i lima o Paulo. Ia, a o lea foi na taumafai nisi o tagata Iutaia ma au faataulaitu, ia latou te faataitaia foi, ia, galuega sa faia e Paulo. Ae se i tatou faitau le fuaiupu lea ua faapena ona fausia mai ai se autū e faaautuina ai le tatou faasoa i lenei foi vaega o le aso. Mai ua tali mai le agaga leaga ua faapea mai, Ua ou iloa Iesu, ua ou iloa foi Paulo, a o ai ea outou na? Amene. Se i toe faitau le fuaiupu lea i luga atu, fai mai, ua faia foi lenei mea e nisi tagata o atalii e toafitu o Seva, o le Iutaia, o le ositaulaga sili. E i ai vaega taua e fia tilotilo i ai ma toe aumaia ai pea lenei lava tusi e faaauau ai le tatou polokalame, ona e foliga mai o i latou o lo o latou taumafai e faataitai pe kopi i le faa-Peretania fai mai they try, na latou taumafai e faatino pe faataitai mea sa faia e Paulo, na faamalolo ai ma'i, na faapena foi ona tutuli pe aveese ai temoni sa ulufia ai foi nisi o tagata. Ia, lea la ua omai foi nei tagata, a o tagata la ia e lē talanoa mai i le mataupu lea, o le fanau a Seva o se tasi o ositaulaga sili o Iutaia. Ia, e ala ona faataua vaega, ona e le o ni tama'i tagata ia tagata. O tagata lolotu, o tagata, o fanau po o alo ma fanau o tagata mautofi. Po o tagata maualuluga foi i le lotu Iutaia. Ia, a faalatalata mai foi i lo tatou siosiomaga, o alo ma fanau a faafeagaiga po o e foi ua avea ma ositaulaga. O lona uiga, e le o ni tama'i tagata i latou o lo o faatinoina lenei vaega. A lea ua fai mai ua latou faataitai foi ona faia. Ia, o le mea la na oo i ai, ia, ona tali mai lea o le agaga leaga. Ona o lenei polokalame o lo o faaauauina pea le taua faaleagaga ma le mana o lo o i le upu o le Atua po o le mana o lo o i le suafa o Iesu. Fai mai ua faapea mai, ua ou iloa Iesu, ua ou iloa foi Paulo, a o ai ea outou na? O lena la ua faaautu ai le tatou polokalame i lenei foi ituaso. O iloa oe e te moni pe leai. Ua alefa mai, ou te iloa lelei ia Iesu, ou te iloa foi Paulo, a o ai ea outou? Ia pei ua faatu ai se fesili po o se autū lea, ina ia luitauina ai foi tatou, e te fesili ai lava oe ia te oe, e fesili foi au ia te au. O le mea ea o iloa oe e te moni. A tuu i se isi itu, o ava ma ma faaaloalo temoni ia te oe. Na te iloa o ai oe. A, aua o lea la avatu se faataitaiga o le faamatalaga lea a le tagata lea na ia na ulufale ai le temoni, a po o le agaga leaga lea, ou te iloa Iesu. A, o le tala malamalama. Le tala foi a i se tasi foi sa faapena ona ulufia foi e temoni, ia o lea i le mataupu e mataupu e 5 o le tusi o Mareko, ia ma le mataupu e 8 o le tusi o Luka, e foi le isi tusi sii na i ai. A, o lo o faamatalaina ai foi le malamalama lelei o temoni iā Iesu, a, ma lo latou ava ma lo latou faaaloalo iā Iesu. A, lea foi la ua toe repeat mai i le tala lea i le mataupu lea i le, i le galuega a le au aposetolo. Lea foi ua toe gagaga mai ai ia le tiapolo, a, po o le agaga leaga. O lo o, o lo o ia silafia pea po o lo o ia iloa pea po o ai Iesu. A, o lo o na iloa lelei foi Paulo, a o le luitau, o iloa la i le temoni oe. A, auā lona uiga, afai na te le iloa, i le tala lea i le mataupu lea i le fai mai ia, na matuai ai oi mai. A, na matuai a, ai oi mai le tiapolo ma faapaū i lalo ma e le gata na ia ta'u mai Iesu o oe o le alo o le Atua. A, matuai iloa lelei e le tiapolo po o le temoni sa faapena ona faaleagaina a, lenei tagata. Fai mai e umi se taimi sa, sa faapena ona homeless ai lenei tagata, a, ma le lavalava ai lenei tagata. Na matuā possess pe na matuā faatauga e le temoni. A o le taimi na fai mai ai, e le i, e fai mai le tala a le tusi, e le i latalata atu, e le i taitai ona, ona lea faatoa oso mai Iesu i lalo. Ae a? Ae momoe mai ma faapaū ma talosaga mai. A, fai mai ua ai oi, please, I beg you, don't torture me. Faamolemole aua, a, aua e te, aua e te faaleaga ia te au. A, o lona uiga, matuai malamalama lelei le kemoni i le mamalu lea iā Iesu, a, i le matautia o lo o i luga o Iesu, po o le, le faauuga ma le mana o lo o i luga o Iesu Keriso. Amene. A. Viia le Atua. A e vaai la ia i le tala lea i le mataupu lea tatou te i ai, e toafitu lelei, fai mai ia, o fanau e toafitu a le osi taulaga sili o Seva lona igoa. A, so a e tilotilo la i, i, le, i le mea lea na tupu i, 7 versus 1. A, le taua lea e fai i. A, ia, se i tatou tuu atu fai mai, ona oso mai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga. A, tasi lava la lea mea o lo o taumafai pea e faamalamalama, o le agaga leaga is the spirit, a, o le agaga. E le mafai ona e vaai atu o savalivali mai se agaga leaga po o se tiapolo po o se temoni, aua e tele lava ona igoa, a. A o lea e faaaoga mai ai le tagata, a, lea fai mai a, ona oso mai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga, ua manumalo, a, ua manumalo ia i latou, ua faiaina lava i latou ia te ia, ona sosola lea i fafo o le fale, ua le lavalava ma ua manunu'a i latou. A. So 1 verses 7. A. E matautia, a, e matautia le mea, le vaaiga lea e te vaai ai i, a, i le malosi lea i le, i le agaga leaga lea, lea e faaaoga mai ai le tagata lea e toatasi. A, a e fuafua la i le toatasi ma le fanau tama lea a Seva e toafitu, a, sa tatau lava ona, ona manumalo ai le toafitu lea. A, a lea sa i ai tatou polokalame lava ia i le tusi lava lea, a, pe afai sa e maua mai tatou polokalame, sa fai ai le tatou polokalame muamua i le mataupu lava lea e 18, 19, o le mea na misi. A, o le mea po o le tagata o lo o misi. A, viia le Atua, ia, lea sa manino lava le mea na misi ia, ia i le aoaoga foi ia Apolo i le mataupu e 18. Sau loa 19, Oo mai loa ma Paulo i Efeso ma fesili ai foi, na papatiso ea outou i le Agaga Paia? Ia, lea la na tali manino a tagata Efeso, a, e leai, matou te le i faalogo lava pe i ai se Agaga Paia. A, o i la lea na faamalamalama ai loa e Paulo ma, ma papatiso ai loa i latou ia, faamalōlō ai o latou maʻi tiga, ma tutuli ese ai temoni, a o maimoa ai la le aualii ia, a, a o molimau ai e lavevea ai la ma le fanau lea a Seva. A, o le a le mea lea e tau faamanino i, a, o le mafuaaga, po o le a le mafuaaga ua manumalo ai lenei tagata e toatasi o lo o i ai le agaga leaga i taulelea e toafitu malolosi toe kukua toe kokoa. A, i ia le Atua. Ia, na lau te iloa ua manino foi le tali. A, ia, e, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. A, talitonu foi, e le o se mea foi lea e te taalo i ai. Ua o le faa-Peretania mai, they try. A, lona uiga ua vaavaai atu i le faasaolotoina o tagata, i le faaaogaina o le suafa lea. A, ae e le o se suafa e soona faaaoga ai. A, lea fai mai ia le, le isi foi a vaega o le Tulafono, o le taufua lona suafa. A, aua e te faaaoga, don't use God's name in vain. A, aua e te faaaoga fua le suafa, a e le malamalama ai, a le o ia te oe, a e le talitonu ai, aua e te faaaoga. A, aua o le mea la le maua i le mea o le tagata e taumafai e kopi mea faaleagaga, a, pe kopi mea a le agaga, ae le o i ai ia te ia, ia o le matua faamatagaina lava. A, o upu ia e faamatala i le faa-Peretania, a, fai mai ua overpower e le agaga leaga le aualii ia, a, a lea fai mai ua manumalo ai le agaga, matua faiaina, a, a, ua attack them with such violence. A, lona uiga na matuai faataavavale e solo e lea, e lenei tagata e toatasi le toafitu, a, oka se mataga, a, oka se mataga. Fai mai ia, ona latou sosola ai lea i fafo o le fale, ua lē lavalava, a ua toe magunuʻa foi. A, o lona uiga, e ua, lona uiga ua tafetotoi foi, a, ua, ua magunuʻa aua a faapea e manuʻalia lou tino, ona o upu faa-Peretania, fai mai, they, he attacked them with such violence. A, te iloa le tiapolo po o le agaga leaga e le, e, leaga o lana, o lana misiona lava lea. A, e gaoi oe, fasi oe, ma faaumakia oe. A, i ia le Atua. Talitonu e tele foi ni, ni tagata a, soifua foi ma ni ola ua matuā oo i ai le maʻemaʻeā lea o le tiapolo e matuā fasi faamoʻamoʻa ai. A, a, maybe o, o nisi tagata matuā la e feoai ma ni, ma ni manuʻa, ma ni, ma ni faailoga o mea leaga na faia e le tiapolo. E, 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 e ulu ai le tiapolo i se isi ia tagata, ia ona sau ai lea o lena tagata o lo o ulufia, a, po o le fai mai, o le tagata ua i ai le agaga leaga, a, sau lea na matuai fasi faamuʻamuʻa nei tagata, ua sosola foi latou ma ua lē lavalava. A, o le aka o le lē lavalava o le faamatagaina. Amene. A, o le faa, faalumaina pe fia ni tagata, ua le e faasolo mai lalo, e ke, e ke a, maua mai ai le toatele o tagata na latou molimauina le mea lea na tupu i a. E, e ui lava o se, o se vaaiga matagā ona o le, o mea leaga na faia e le tagata e toatasi i nei tagata e toatele. A, ae na avea ma ala o le faaolataga ona o lea ua vaavaai ai tagata i, i le matautia la o le suafa o Iesu. Lea sa faaaoga e Paulo i luga, a, ma le matautia foi o le leaga o le tagata na te faataitaia ma ona faaaogaina, Ae le o ia te ia le mana lea o le Atua. E le o ia te ia. E le o ia te ia le Atua. E le o i ai se faatuatua ia te ia. Ma e ou te talitonu foi, e le o faauuina foi ia i le agaga o le Atua e mafai ai ona ia faia galuega ia. Lea lava pei ona molimau ai le au perofeta, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Viia le Atua. O le vaega lea i le toe faamatala atili ona o le le tagata lea sa posese le, e le, e le temoni lea na vaai mai iā Iesu. Ah. Na umi fai mai e umi se taimi na, na homeless ai pe na nofo ai o ia na o ia le iloa po o le nofonofo solo i a i togavao ua fai mai o le, o le molimau a, a, a le aufai evangelia e nofo o ia i luga o tuugamau a e le lona uiga e le nofo i se fale ua tele taimi o faataugaina lenei tagata e agaga leaga a. A o lea la ua toe aumai ua ou toe talanoa mai ai, ona o le faatusatusaina o le toafitu lea versus i le tagata e toatasi o la i ai le agaga leaga. Ae o le case lea i le tala lea, na o Iesu le Mataio, le Mareko lea e, e valu, a, lea foi molimau ai le tusi o Luka. Na o Iesu ae fa mai ia le molimau a, a le au tusitala ia, e matuaʻi toatele naua agaga leaga sa i totonu o lenei tagata. A, ae a, na matuā sosola ese pe na matuā a, tutuli uma ese e le tagata e toatasi. Amene. Ia, e le o se auala lena e matuā faamalosia ai lo tatou talitonuina ma lo tatou faatuatuaina o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia ma lona mana, ma le mana o lo i le suafa lea o Iesu. Na, tatou te faaaogaina, tatou te talitonu, aua ne i tatou faataitaia, a, ae matuā faamausalī ai lo tatou faatuatua i lenei suafa. So o se taimi tatou te tauina ai le suafa lea, e malōlō ai maʻi, e sosola ai temoni, e faasaoloto ai nai tagata sa faapena ona saisaitia. O le tamaloa lea e faamatala i le tala lea, fai mai e lē mafai ona, ona faamauina e oo lava i filifili uamea e motusi uma e lenei tagata. O le a se ata o lo o maua mai i? O i ina e tau mai ai ia te oe le malosi tele o lo o i le agaga leaga, a, e faataunuu ai lana misiona leaga, o le gaoi, fasi, ma faaumatia. Ae na sau Iesu ina ia tatou maua le ola ma ia tatou maua atili ai lava. Amene. Viia le Atua. E fia talanoa laitiiti i le, i le mea leaga lea a le tiapolo lea na fai i le fanau lea a Seve, a Seva. Fai mai ia, ua latou sosola i fafo, ua lē lavalava. Tasi lea, tasi lea mea leaga a le tiapolo o lo o faia. Pe afai e na te leiloaina oe, a, ua pei o iloa oe i le temoni, a, te iloa oe a faapea e le iloa oe i le temoni, o lona uiga, e le kea foi le tiapolo ia te oe. A, e leai foi se faaaloalo o le tiapolo ia te oe. A oo lava ina na sau lana galuega faamaasiasi lea, faalumaina lea o oe, e ala i le faalelavalava, faaaliali ai lou matagā i luma o tagata. Amene. Leaga o lana galuega, fea mea na amata mai ai? Na amata mai lava i le amataga o le foafoaga i le uluai tagata. Amene. Aisea? Na alu atu ai foi le tiapolo ma monomono atu, a, ma avatu lana tau faasese lea, a, na atu ai faasese ai le uluai tagata, ma le usitai ai laua i le poloaiga na ave i ai e le Atua, ina ia la usitai tasi lava. A, ae a, na matuai taumafai lava le tiapolo e mimilo, mimilo, mimilo ma iu ai lava ina sese ai Atamu ma Iva. A, o le a la le mea na tupu i? Fai mai ina ua sau le Atua, a, ma valaau mai, Atamu, o fea ea oe? Mataupu e tolu. A, mataupu e tolu o le tusi o Kenese na e faamalamalama mai le vaega. A, mai Atamu o fea ea oe? Viia le Atua. Mai le tala le, a le tama o Atamu. Ua ou faalogo i lou siufofoga, ona ou lafi ai lea, auā ua ou lē lavalava. Ha. O le fesili muamua lea a le Atua fai mai, o ai na fai atu ia te oe ua e lē lavalava? O lona uiga ua e ai i le fua o le laau na ou fai atu ai ia te oe, aua e te ai ai. Amene. Ha. O i nā tonu lava e faamatagā ai oe ma faalelavalavā ai oe e le tiapolo i luma o tagata, pe a e lē usitai pea i le Atua. Pe a e lē usitai pea i le Atua. Na lē usitai loa le uluai tagata i le fetalaiga po o le poloaiga a le Atua, o i inā na, na ia taua ai lava o ia ua lē lavalava. Aisea? Ua matuā maasiasi i luma o le Atua. Ua na iloa foi o ia ua lē lavalava, auā ua ia lē usitai i le poloaiga na ave i ai e le Atua. O lona uiga, o le faalelavalavā lea e fai e le tiapolo lea e faamatagā ai le tele o tagata, e le o se mea fou faatoa tupu nei. A, e tele lava tagata sa fai mai ai lana amioleaga lea o le faamatagā oe. A, mea na e tāua ai le tatou autū i lenei pō, o iloa oe e le temoni. A, viia le Atua. Faaeteete ai foi te i ua faalelavalavā oe e le temoni i se aso. A, ae se i faasolo pea le tatou tusi a, ia, o i la le vaega tāua e, ua tatou toe foi mai ai, fai mai, ua iloa lenei mea e i latou uma lava o e ua nonofo i Efeso, Iutaia atoa ma Eleni, ona oo loa lea o le mata'u ia te i latou. Amene. E ui lava o se o se mea matagā, o se mea toilalo, o se mea faalumaluma, a, o se mea faalumaaiga, le toafitu o nei tama tane, ae faamatagā e le tiapolo e toatasi, po o le tagata e toatasi, ua i ai le agaga leaga, ae ua avea ma ala ua matata'u ai le toatele o tagata. A, fai mai ia, ua toatele tagata Iutaia atoa ma Eleni, ua oo ia i latou le mata'u. Amene. Oa, ua viia foi le suafa o le Alii o Iesu. Amene. Ia, pei ona fai atu, o, o mea tāua ia lea ua a, faaiuiu mai ai le vaega lea o le a, ua, ua matata'u tagata ina ua latou vaai i le, i le mea matagā lea. A, o lona uiga, a faapea o, o tagata nei na molimauina lenei fasi faamoamoa i le tagata e toatasi o lenei toafitu. Ia o ai a le mata'u, a, o ai a le mata'u. Auā i luga atu, toatasi Paulo, ae tele e na faamaloloina, te tele agaga leaga na tutuli i fafo e Paulo mai tagata. A lea ua oo mai i, toatasi le tagata o lo o i ai le agaga leaga, ae toafitu taulelea na matuā fasi faamoamoa e le tagata o lo o i ai le agaga leaga. Lea la, ua matuā vaavaai i ai tagata Iutaia, tagata Eleni, aemaise tagata o Efeso. Fai mai ua matuā tupu ai le mata'u i o latou loto, ma ua viia ai le suafa o le Alii o Iesu. O le a la le mea ua tupu? Fai mai ia Fuaiupu 18, ona omai ai lea o tagata e toatele, o e ua faatuatua ma faaali mata'u mai a latou amio. O i foi le vaega lea sa tatou faa, sa tatou faaiu mai ai foi le tatou polokalame i le vaiaso na tea nei. A o lo o faaauauina pea le matagofie ma le tele o feau taua i totonu lava o lenei mataupu, ona o mea e mafai ona faia i le mana o le Atua e faaaogaina ai le tagata ua faatuatua ma talitonu ma le faamaoni i le mana o lo o i le suafa o Iesu. Ma ua faailoa ai foi ma matuā faamatagaina le tagata pei e ulaula i mea faaleaga. A, pei e, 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 e fetagofi e lote ma fai mea faaleagaga, ae latou te le o talitonu, e le o ia i latou le pule ma le mana lea e latou te faatinoina ai. O le a se, se feau taua mo i tatou? E taua lava lou naunau i le mea na e misi ina ia e maua. E taua ai foi le papatisoina o oe i le mana o le Agaga Paia, ma ia ia te oe le faauuga lea a le Atua, e mafai ai ona e manumaloina lenei taua, ma iloa lelei ai loa oe e le tiapolo po o le temoni po o agaga leaga. Auā a le iloa oe, o le mea la lea e oo i ai taua, o le matuā fasi faamoamoa. Fai mai ua matuā faatoilalo le fanau lea a Seve. Ua matuā fasi, ua tigaina, ua tamomoe, ua lē lavalava, ua faamatagā, ua faalumaina, ma ua matuā manunuʻa foi i latou. Amene. O le ala lena na matuā tupu ai le mataʻu i nei tagata, ma ua latou omai ua faatuatua ma faaali mai a latou agasala, ma taʻutaʻu mai o latou leaga, ona ua latou manaomia foi le faamagaloina o latou tagata. Amene. E oo foi la i tagata sa faia togafiti, po o, o e sa faaaogaina i temoni, fai mai ia, ua matuā faapotopoto mai foi latou, ia, ma salamo ma susunuina foi mea uma sa latou faaaogaina, ina ua latou matamata i le matautia lea o le suafa o Iesu. Amene. O le mea mulimuli, lea foi ua toe faaiu atu ai, ua matuā tupu tele ai ma ua manumalo le afioga a le Atua. E le o le taua ea lea o le taualaga, o le feau o le talalelei, le feau o le leleiga mo tagata uma, ina ia faalauteleina ai le Malo o le Atua, ina ia momoli ai le feau ina ia matatau ai tagata, ina ia faatuatua ai tagata, ina ia salamo ai tagata, ma liliu ese i o latou ala leaga, ae omai e tautino i o latou gutu, ma tautau atu i luma o le Atua, mea sesē ma mea leaga na latou faia. Amene. Viia le Atua. Talitonu foi, o le, o le feau autū po o le, o le mafuaaga autū lava lea, na matuā le faavaivai ai le au aposetolo. Pei foi ona i ai lenei aposetolo o Paulo. E tigā lava ona faafeagai ma sauaga o falepuipui, o puapuagā ma so o se mea i lenei faigamalaga, po o le lona tolu lea o lona malaga faaapostolo, ae le i faavaivai ai lava o ia. Aisea? Ina ia iu, ina ia matuā tupu tele ma ia manumalo pea ni agaga mo le Malo o le Atua. O le manumalo o le afioga a le Alii, o le manumaloina foi na o agaga ma faalauteleina ai le Malo o le Atua. Fai mai le Faa-Peretania, so the message about the Lord spread widely and had a powerful effect. Amene. Viia le Atua. A leai se, se, A le aiaina se agaga, a leai se tagata e faatuatua, a leai ni tagata e, e matatau ma tautino i le Atua, o lona uiga e le o i ai se effect po o se aoga o le upu po o le talalelei a le Atua o lo o molimauina. Amene. Viia le Atua. Pei o i foi e faamalosiʻau mai ai ma toe faamalosiʻau ai ia i tatou le taua tele o le i ai o le Agaga Paia ma le faauuga a le Atua i o tatou tagata faigaluega ma so o se tagata faatuatua, leaga na pau lena o le auupega ma le malosi e mafai ai ona e vaai ai i mea ia e faatinoina i. Lea sa naunau foi ai ia tagata. A, sa latou manaomia foi ina ia a, fia iloa ai foi i latou e tagata, e mafai foi ona latou, ae peitai ane, na o le faalumaina ma le matagā ma le maasiasi ma le faamanualia e oo lava i le tino, ona e le o ia te i latou. Amene. Faaiu atu ai le tatou polokalame ia i lenei foi aso, ona o le tatou taimi. O lea ua matuā tupu tele ai ma ua manumalo le afioga a le Alii. Le ala foi lea e tuuina atu ai pea i luga le upu a le Atua ma talanoa atu ai i afioga faauuina a le Atua e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi tatou i le amiotonu a le Atua. O le fesili, o iloa oe e temoni pe leai? Viia le Atua. Afai e te le i faaolaina, afai e le i taliaina e oe Iesu Keriso, e avea ma alii ma faaola i lou olaga, o le mea mautinoa, e matuā le ava ma le faaaloalo le temoni ia te oe, na te le iloa lava oe. Aisea? Leaga o na i lalo lava oe i lana puleaga. So o se taimi foi la e osofai ai oe, e le kea le tiapolo. E leai se puipuiga o ia te oe. Amene. E le o kavaina oe i le toto o le tamai mamoe. E le o ia te oe foi le Agaga Paia o le Atua. O le malosiaga numera tasi lena e mafai ai ona e tu ma tetee atu so o se galuega faalavelave a le tiapolo. O lona uiga, e manaomia lava la le ia te oe o le mataʻu lea ua oo i nei tagata, ina ua latou vaai i le matautia lea, o le mea o le tagata e le o i ai Iesu Keriso. E le o i ai le mana o le Agaga Paia i o latou olaga. Le ua matatau ai nei tagata ma omai foi e mautinoa, aua e le o faamatala mai i po o le a le mea na, na oo ia i latou. Ae mautinoa afai na salamo ma mata'u ma ta'uta'u a latou agasala i luma o le Atua, ese le alofa o le Atua. La e molimau ai Ioane 9. Fai mai ia, e faamaoni foi o ia, na te faamagalo ma na faagalo na te lē toe manatua lava. Amene. O le taimi e te mata'u ai i le upu po o le afioga a le Atua, o le taimi e te faamaualalo ai, e te iloa ai o ai oe i luma o le Atua, e te sau ai ma e faapea atu, le Atua, ou te tautino i ou luma, o a'u o le tagata agasala. Te tautino foi i luma o le Atua, e leai lava ma se mea e tasi e te mafaia, pe aunoa mai ia. Amene. Afai o lou lagona lena i lenei a itulā o le aso, ona e mulimuli mai lea i lenei tatalo. Amene. O le tatalo lenei, o le tatalo o le faaolataga, e te faamaualalo ai i luma o le Atua, ma e tautino ai i luma o le Atua, ma e valaaulia ai loa o ia ina ia afio mai i lou loto. E avea ai o ia ma alii ma faaola i lou olaga. E avea ai ma tupu. E avea ai foi ma ou malosi. E avea ma mauga. E avea ma, ma mana, ma fitafita e te tau ai i lenei taua. Afai o lou manatu lena, afai ua e lagona lena, e te fia faia lena tatalo, o le tatalo o le faaolataga, o le tatalo foi lena e fausia ai le leleiga o oe ma le Atua. Na e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. Le Atua le Tama, ua ou faalogologo i lau upu, ma ua ou lagona ai o a'u o le tagata agasala. Faamolemole faamagalo mai ia te au. Ou te le i faatuatua lava ia te oe. A o lenei aso, ou te tautino ai lou gutu ma faatuatua i lou loto, o oe lava o lou alii ma lou faaola. Ou te taliaina nei oe, e amata nei seia oo ina e toe afio mai. Faamagalo mai ia te au le tagata agasala. Faafetai Iesu, ua ou faaolaina i lou alofa tunoa. Amene. Amene. Viia le Atua i lenei foi vaega o le aso, faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, talitonu ua agalelei foi le Atua e fesoasoani atu, faamalosiau atu foi e tusa foi ma se autu, ia ua fausia ai le tatou polokalame, faatupu ai foi sou manatu taua, o iloa oe e Temo. E faaaloalo le tiapolo ia te oe. Amene. Afai sa e faia lenei tatalo mai lou loto atoa, talitonu i ai. Fai mai o i latou na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai le manuia, tau ai i latou ua fanau a le Atua. Amene. Fanau a le Atua ua i ai le manumalo, ua i ai le saolotoga, tuuina atu i ai le pule ma le mana, faatoilalo ai gata ma akalava ma le malosi uma o le fili. Faamanuia le Atua Samoa si ou atunuu pele i lau faafofoga mai i lenei aso. Pule alofa le Atua tatou te toe aulia foi lena aso tofi, ia, tatou te toe feiloai foi i luga lava o lenei polokalame. Ae mo le taimi nei, faatofa faasoifua ia le paia ma le mamalu o si tatou atunuu.